Again. Oh, ganda na damit ni Loki. Kanina yan? Again. Sa'yo yan? Kay Kuya Masong yan. Sa'yo? Sa'yo yan lahat? Anong color yan? Green. Hindi yan green. Green. Hindi yan green. Green. Ito green, no? Yung damit ni Mama. Oh, parehas ba yan? Awas. Anong color yan? Green din. Blue yan, blue. Buyan din. Ayoko. Awafu. Awafu, Mama. Awafuin, diba? Asan yung ano, yung letter O? Pakita mo kay Kuya Miguel. Ito. Adjur ni Bebe, adjur. Wala namang O dyan. Patingin nga. Saan ang O? Ito. Yan. Eto, anong letter to? X. F. F. Eto, anong letter to? O. Ito. Anong letter? Tiam. Oy. Hindi mo alam? Tiam. S yan, S. Ito. Ano yan? Patingin nga. Gold. Mandi andan. Mama. Mandi andan po, Mama. Opo. Ano ba Mandi yan? andan. Hindi yan natatanggal.